Airborne runway 6でエアスラン200は少しレッカーグラン。クリアスランスイッチベースon 427。Japan Air 2087 contact outside departure today. Japan Air 2087. 大阪タワージャパン200のアプローチングチャーリー1